Der Rolli vertragt sich wieder mit seiner preißischen Gspusi und fliegt zurück auf Malle. As Bärli möcht den Wolf derschießen, aber da stellt sich außer, dass das in Wirklichkeit a Hund is. Der werd nachher zum Vogelhof bracht und im Netz finden s' den sei Herrle und der holt ihn nachher an. Der Brei führt en Fasching auf as Wirt in Köln um, weil von da a Kundschaft oberkimmt. Dabei mag aber der gar kein Fasching net und drum dern s' mit ihm saufen und Schafkopfen. Der Karl möcht am Valentinstag Platzeln verkaufen, wo wie a Herzerl ausschauen. Aber die han stoahart. Drum werden s' nachher schön als Verzierung verkauft. Der Till und en Rolli sei preißische Pflegtochter gewinnen den zweiten Platz bei den Wettstreit im Netz. Und das werd gefeiert und sie tanzen miteinander und da sagt sie ihm, dass sie ihn liebt. Er pfeift ihr aber was und das gefällt ihr net. Drum trifft er sich nachher mit einem anderen und das taugt nachher ihm wieder net. Am End werden s' aber wieder gute Freund. Die Leni schaut auf den Lenz auf und der schlaft zuerst allweil, aber danach kann s' da nur a bissel mit ihm spielen. Der Philipp stellt en Hubert sein Rechner so ein, dass sich den sei Stimm nachher am Telefon so anhört, als wie die von der Mickey Maus. Das zahlt er ihm aber wieder zurück und zwingt ihn, dass er Helium einschnauft und echt so redt. Der Sascha muss mit der Rosi auf en nobligen Faschingsball gehen und trainiert mit ihr as Tanzen. Da verreißt er sich aber as Kreuz. Und drum brauchen s' eppern andern für sie zum Tanzen gehen. Zum Beispiel en Karl.